Omushaija ku aherize kumanya ngu, ku aherize kugira ati yaareeba ngu omwana yaafa, hati ekibaireho yaashohora aheeru sipiidi, yaagura ekiveera kihango kya tononoozi ekihango yaakireeta, yaataahamu, yaakwata omwana yaamukuba gye ati, yaamuzinga. Hati ku bariyo naamuta omu kiveera hariya, ogwo ni maneja nawe naataahamu pa! Areetsire ebaafu. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Watch Nkore Media. Yes alright arikutureeba ari Nkore Media TV amaziina ni MC Masheko nka buriijo kandi program n'ekibuuzi ah, program abarikuteekamu sente n'aba Nkore Videography, Nkore Photography mbaase kuba nimubahikirira babakwatire emikoro yaanyu eh, kandi abo nibo barikukwata gye emikoro okahurira wasiima. Nibashangwa aho omu rurembo rwa Mbarara Mazima waaba noobenda baasa kuba noobateerera aha namba ya ziro mushanju itaano ina, bibiri abiri na mwenda, ziro ziro emwe kandi obaase kuba noogamba nabo. Ee, eri izooba naabareetera ekiboozi, eki ekiboozi kibaire nikyotsya. Omushaija abaire naatuura Kampala, kwonka oweye hari omu kyaro. Mbwenu omu kyaro abaire aineyo munywani we. Mbwenu munywani we ou abaire aine omu kyaro, amugira, omushaija ku agiire garuka omu tawuni, amugira ati kwonka shi hoona omu tawuni, ati ku oba munywani wangye, ati toreka nkakuha muhara wangye ogu, ati okagyenda nawe, akaba naabeera okwo owaawe, ati reero obwire bw'okuhuumuruka ku buraahikye, ati tukamurondera eishomero akahuumurukira okwe, kaahereza siniya fo. Ati eeh, ati ahabw'okuba naanye ndashoma A level, ati kwonka A level ati naanye nabwo ashomere okwe Kampala, muhindurire eishomero, ati obundi okwo tukashoma tukaabona eishomero rirungi ririkushomesa gye, ati omwana abaasa kuhuguka. Eeh, omushaija ati ati ekyo tikiri nshonga, ati ekyo n'ekintu kirungi, ati mbwenu shi ati munywani wangye ati ekyo n'ekintu kirungi. Ah! Mbwenu eshaaha y'okugyenda ehika, eshaaha y'okugyenda ku ehikire, motoka bagishutamamu. Ku bashutamire omu motoka vuuh mbabo bari za Masaka. Ku batandikire nibahika Masaka, hati omushaija amugira ati hati ati ati eki twaza kukora ati reka tubanze tuhikye hariya omu hoteeri ati tufunemu ekyokurya. Ati ee ati omushaija ati kare. Nomanya mbwenu abaana ba senior four takakuzire munonga aba hati nomanya nibashoma bakiri bato naba aine ngu otubeere kwonka mbwenu omwana yaaba narya gye arikunywa gye naba aine amagara geye noshusha oti mbwenu ni nk'omuntu mukuru. Ati kare ati tugyende, omwana ati kare irooko tugyende anko. Bagyenda, ku batandikire nibahika omu hoteeri bashaba ekyokurya barya ku baheza kurya omushaija ati Ati kwonka ati shana ati reka mbanze nfune ati ka nimpurira naaruha ati nimpurira naaruha ati naarya ati kwonka nimpurira naaruha naagiramu nk'oruzengyera ati nimpurira ati oba ati ati reka ati ati reka mbanze nfune eruumu aha mbanze at least mpumureho ati mpumuremu mbanze mbe mbugye ati reero ati obundi ati ngarukye nvuge ntakaavuga nyine oruzengyerera ati kandi nkashanga na twatunga accident. Omwana ati tikiine nshonga uncle. Ruumu agironda agipangisa. Ruumu agizamu, ku agizamu already omwana abaire akaishiki kabaire katakubaasa kuguma aheeru nako kaija kamukuratiire. Hati kaija kamugira ati eh ati kwonka shi ati abyama kaaheza omushaija ku ahikiremu agira ati ajuura abyama aha kitanda, hati ku abyamire hati omwishiki we habaire harimu akatebe omu ruumu ashutami aha katebe ati ati iwe ati aa. Hati ebiju byama hati timbwine oze kuba nogwejegyera omu motoka ati mani nituza kuba nituvuga already omwishiki naaba okushoma kushanga omwana bamuta omu boarding oba abeere nka omu byaro akashomero ka boarding akuriire omu kyaro takazaga Kampala takumanya nibavuga obwire bukwingana ki kuhikayo takumanya ki hati eki akozire omushaija amugira ati ah hati ija obyame hati ija hati obyame tinkwenda ogyende nogwejegyera omu motoka ninga nogira ki akashiki kati kare anko kabyama. Kabyama ati iwe ati ati hano oshika omushaija omu kubyama esaati agiiremu yagitambika nka hari ati hoona shi omwana we ati bakakwegyesa ngu waaza kubyama nooteekwa kubyama ojwaire? Tashanga nitwenda kuhuumura kakye ati reero tukagyenda aa ati manya tikuza nituza kuvugira eshaaha ati nituza kuvugira eshaaha nka ikumi ati so oine kubyama ekikumara. Ati juura juura. Ati omwishiki agira ati ashoberwa aihamu akaburawuzi atsigaza akarega kakwaitse otubeere agira ati aa ati juura. Omwana ati omwana ahabw'okuheereza ekitiinisa anko sikaati agiihamu atsigazamu kaanika aguma abyami. Ku agumire abyami hati omushaija areeta ahurira yaamurenza omukono amukwataho. Akaishiki kagiramu obwoba. Hati atandika kumubiiha ati maana we ati manya obu wagyenda ati nyowe ati sho ati noreeba ebi nakugamba ati kwonka nyowe ati ninkuraganisa niinyenda nkuteeke omu ishomero rirungi ati ekikuru wanyikiririzamu ati nagamba eki nagambire okaguma nokikiriza. Akaana ati ninza kukikiriza anko ati mbwenu ati mazima kukugambira amazima ati niinyenda nkuteeke omu ishomero rirungi ati iwe ekikuru waaba noikiriza eki ndagambire ati mazima ninza kukikiriza anko ati mbwenu ka tihagira eki ati mbwenu ka tihagira eki nagambire nokikiriza. Atakaana kati kati ninkikiriza kati ati ori serious maka kwata maka yaza akaana kagira kati bari omushuuka empendera omushaija amugambira eki amugambiire akaana kekanga kashoberwa karonda ekyokukora kibura obu akagambira nikwo akakwata nikwo akakwatirira kuza kugira ati akakwatira kimwe akaana katakiteera rwari. Akaana kafa mamigye, nomanya abakazi baine ebintu bibiri, either nk'okumukwata kifuba ateera enduuru ninga abamwe bambagira ati kanfe mamigye ntakahemuka ahabw'okuba eki kyabaire tinyine eki ndakikorere na nateera orwari tihaine oranyambe nkigumire ku ndakiheze kibe ekihama kyangye. Akaana kafa mamigye kwonka ahabw'amaani omushaija aine amaani naki. By'omuntu mukuru kariya kabaire kari akaana. Hati omu kukazana n'okugira kuri omushaija arikufa nako akaana kabaire kakiine kabaire kakiine embuzi. Ahabw'okugira ngu abaire akiri muto kwonka ahabw'amaani oriya arikumureba nk'okuzire. N'abashaija ba hati nobamanya nibaza omu bwana obwana bw'amashomero nibwo bubari aha mutwe. Hati ku afiire nako oijukye ariyo naafa n'omwana wa munywani we. Ou yaamuha ngu aze kutuura nawe, ngu ku obwire bw'okuhuumurika ku buraahike, bamurondere eishomero Kampala atandikye kushomerayo. Hati ka afiire nako hariho omukwenda ngu ayiheho embuzi. Omwana abaire naagwa ensimbo, abaire ainemu ekirwaire ky'okugwa ensimbo. Hati omwishiki na puresha yoona ningira naki, ensimbo zimukwata. Ensimbo zimukwata. Hati ensimbo ku ziherize kumukwata, omwana aza ati oi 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 ah omushaija we ateekateeka ngu ogu yaaza omu raavu. Ateekateeka ngu hati ogu omwana raavu ei yaareeta egi yo kandi n'ey'ekika ky'ahaiguru. Omushaija afana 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 ah akaba orufuzi rureta nka omushaija kwonka shi. Aka n'akakoryo kasya kaizire omu raavu niki? Omushaija wahama etuga nayenda ngu ayiheho embuzi kunu omwana aba yaafa. Omwana ekifuzi kireetwa kigira kiti kuza kugira Omushaija ari atakwekora omu kugira atayekanga. Kuza kugira ati akwata aha akwata aha omwana atakiisa, omwana afa. Omwana ku aherize kufa, amangu ago barikutaaha omu ruumu babaire bagambiire babaire bagambiire orikukoraho maneja ngu tureetere ebaafu omu ruumu. Maneja ku ahikire yaaza omu by'okuheereza abandi ruumu naki naki abaire atakatwireyo baafu. Hati maneja ku abaire akiri aho aijuka ngu haine owaakaba amutumire ebaafu. Kandi ku bataahiremu baaguma beegyekire baaguma bari nk'abeegyekireho kwonka hariho akasipeesi mbwenu orikureeba batakingire. Hati maneja ku aringurizeyo ati, n'obu obwire bubaire bwagyenzire kwonka ku aringurizeyo ati yareeba hakiigwireho bati, ningira yaateekateeka ngu obundi tibakatandikire ebintu byabo just bakirimu, ati ka ntware ebaafu. Ha! Omu kutwara ebaafu ekibaireho, omushaija ku aherize kumanya ngu ku aherize kugira ati yaareeba ngu omwana yaafa, hati ekibaireho yaashohora aheeru sipiidi, yaagura ekiveera kihango kya tononooza ekihango yaakireeta, yaataahamu, yaakwata omwana yaamukuba gye ati, yaamuzinga. Hati ku bariyo naamuta omu kiveera hariya, ogwo ni maneja nawe naataahamu pa! Areetsire ebaafu. Maneja okuteera ati orwigi na kateni, ashanga omuntu yaamuzingire, emikono eri eti n'amaguru, ariyo naaza kumutaasa ati omu kiveera ati omu kitononoozi. Amubuuza ati, Ei! Ati iwe sebo! Omushaija ayekanga agira ati, Ati manager, ati baafu, ati baafu, ati ati baafu ya manager, ati baafu ya room, ati baafu ya room ya manager. Ati n'enki, ati n'enki, ati baafu, ati ba ati baafu yaaba ki? Ati ogu n'enki yaaba ki? Ati kuri n'omuzinga ati kanomuta omu room, kanomuta omu kiveera, ati n'enki? Ati manya ati manager ati askari! Askari speed ahika naija arikwirukanga. Omushaija atetema ati muyambe ati musaasire ati me ha Askari ku ahikireho bahika nibateerera polisi direct ngu nitwenda sebo otugambire byatandika bita, mwatandikira hi, omwana yaafa ata? Tutakongiireho. Omushaija atandika ati bayagamba atandika kugira ati bateerera ishe w'omwishiki. Kuteerera ishe w'omwishiki esimu, ishe ati taro taro, ati omwana waawe nanka na nanka, ati omwana nanka na nanka n'owaawe? Ngu n'owangye. Ati kwonka kunu tari ati yaagaba na anko weeye. Bamugambira ebyabaho. Omushaija ku bamugambiire ebyabaho, omushaija yaazirika yaagwa ahansi. Aba bari nka hariya bari omu katawuni aba bari nka hariya baija bashoberwa bakwatirira baimutsya. Omushaija yaagwa shock yaatsigara aho. Oriya baata omu kihome baazayo baayakiira omutumbi baaziika. Eki nikitwegyesa ki? Abashaija abashaija mubaire ekizibu. Kandi mubaire ekizibu. Tinkumanya ekibari omu magara niki, ekyokurya ekyokurya eki turikurya ebiro ebi ekirimu obwenzi bwingi butyo niki? Ku kiraabe kiri ekitookye nabwo tukireke, ku ziraabe gari amate tugarekye, ku biraabe biri ebicoori tubirekye, ku ziraabe ziri enyama arizo zireetsirwemu obwenzi tuzirekye. Omushaija noshanga omushaija w'emyaka nkaaga, nshanju, kinaana ari aha kaishiki k'emyaka 17, 18, 20 nikwo ariyo naatwara omu roogi, nikwo ariyo naatwara nkahi. Baaba bakugira ngu obwishiki ni buto kandi twena turi omu kuyaayana ebiro ebi buri omwe naayenda sente. Hati akwata emitwaro etaano agikaheereza, emitwaro eshatu, emitwaro ebiri nainga akateeka omu motoka ya miriyoni runaana, miriyoni rukaaga, miriyoni bibiri, miriyoni igana. Hati akaana kakishutama omu motoka owaabo tihariyo na motoka. Kabanza kaba surprised. Akatwa akakwana akatweka aka N'enki ekizibu kyanyu niki? Hoona buzima obwana buri aho obwana buto, obwana bwa banywani banyu nibwo mukushiisha, nibwo mukusiibamu nimushiisha. Hoona hoona nimuza nituza hi nituza hi buzima? Ninshaba ninshaba omuze nk'ogwo gukyendeeze. Haine ekikuza kukubaho, eiziina ryawe niriza kufa, nooza kuhemuka omu bantu, nooza kushwara, nooza kufa omu bantu okihuriire, nooza kufa oyemereire. Omunyarwanda naagira ati yaafa ahagaze. Nooza kufa oyemereire. Barikukureeba kwonka iwe wenka oshange n'omu bantu tokishutamamu, tokimakingamu, waahika ahantu nooreeba orikubwerabwera, waimuka ahagati y'abantu ohurira orikushwarashwara, ohurira ekitiinisa ki waabaire oine tokikiine, just ahabw'akaana ka munywani waawe, ahabw'akaana ka mugyenzi waawe, ahabw'akaana ku orikubugana okenda omwanya gwawe kwenda okahabura kuruga omu kikorwa kibi, naiwe wenyini noyenda ngu okakozesa ekikorwa kibi. Ninshaba mwesaasire ebintu ebyo. Za omu comment section ohandiike ninga shi okomentinge iwe kakuba ari iwe omushaija ogwe okamukorera ki? Kakuba ari omushaija ogwo atwire munywani waawe yaakora ekintu nk'ekyo aha mwana waawe, iwe nkaiwe okaamukorera ki? MC Mashoko nigo maziina, puroguraamu n'ekiboozi kandi abarikwenda kurikodinga muze omuri Massive Records muze murikodinge ebyeshongoro byanyu. Ab'omugaati muze kurya tiimu tiimu, tihariho mugaati ogundi ogu mushemereire kurya ogutari tiimu tiimu. Eeh! So mugume ahari Nkore Media mutakarugaho kandi puroguraamu n'ekiboozi mugumeho mutakarugaho. Nkore Media niyo yonka ey'okushangaho ebirungi nk'ebyo. Waaki Nkore Media. Nkore.